No tervitus, pole ammu ühtegi videot olnud ja seda tegelikult väga lihtsal põhjusel, et ilmad on meil olnud väga kehvad, et vahepeal tuli isegi 15–20 senti lund maha, et siis väga midagi väljas auto kallal teha ei saanud ja sees siis naine värvib autot, aga sellega läheb lihtsalt aega. Et sellest vaatan, kas räägin selles videos natukene või siis teen selle kohta eraldi episoodi. Aga mis täna? Täna on siis 27. aprill, õues on kuskil 9 kraadi sooja ja siin mõtlesin, et hakkan siis mootori kallal tegelema, et mul on siin kenekarihm, karteri põhjatihend, ostsin sellise õlifiltri avaja, ma ei tea, kas see toimib. Mul on siin õli, destilleeritud vett, uustosol, siis on mul siin see läbipesuaine jahutusvedelikule, õlifilter, igaks juhuks võtsin erinevaid nii-öelda siis hermeetikuid. Seal on veel liiter õli ja siin on siis need kaldteed, tuuleomad, millest ma võib-olla, ma ei tea, kas ma rääkisin, aga mõte oli, et ma panen need siia alla ja saan auto esiotsa vähekene siis kõrgemale, et oleks äkki natukene mugavam seal all toimetada ja tulevikus on need head panna sinna panipaika kaasa, ehk siis kui kuskil väga ebatasase pinna peal ööbime, siis saab neid kasutada. Aga selge, vaatame, proovin, kas buss tööle läheb üldse, siis tõstaks üles, vaataks, kus üldse jahutusvedelik välja saab lasta, siis kallan selle aine sisse, lasen mootoril 15–20 minutit kuskil tiksuda, et kindlasti avaneks ka suur ring, et käiks see puhastusaine siis kogu süsteemist läbi. Siis lasen jahutusvedeliku välja, panen destilleeritud vee sisse, lasen uuesti töö soojaks ja siis lasen selle välja ja siis saab juba õige dosooli sisse panna. Vaatame, kas õnnestub. Teoorias on lihtne, aga praktika ei pruugi alati nii lihtne olla. No nii, nagu näha, siis nüüd on siin bussi all ruumi toimetada küll. Aga selge, panen siit mootori sooja ja siis vaatame edasi. No nii, nagu näha, lasin siis radika alumise lõdviku lahti ja no, siit seest tuleb ikka päris jubedat värvi vedelikku. Lasen tal vähekene siin veel niriseda ja siis panen destilleeritud vee sisse, et siis laseb sellega korraks uuesti mootori soojaks ja siis lasen sealt sama koha pealt, lasen lõdvik uuesti lahti ja vaatame, mis värvi vesi siis sealt välja tuleb. Nii, vahepeal kallasin siis destilleeritud vee sisse ja lasen jälle mootori soojaks ja kallasin vana seest tulnud välja vedeliku siia totsikusse, no see on tõsiselt jube, see näeb välja nagu oleks õli. Aga ma näitan vahepeal, et sai bussil ostetud kõik 4 täiesti tutt lamellrehvi. Nii, teine kord pesu tuli siuke vesi välja. Natuke heledam, aga ikkagi mitte ilus. Ja kuna mul destilleeritud vett veel natuke on, siis ma teen ühe korra pesu veel. Vaatame, mis vesi siis välja tuleb. Olen nüüd selili siin auto all ja vaatan, kuidas seda karteri tihendit saaks vahetada. Et need kõik poldid on siin maailma lõpus. Aga põhimõtteliselt vist karteri poldid ma saan kõik lahti. Iseasi, kas karter alt ära tuleb. Kuna siin on mingisugune, ma ei teagi, kas siis mingisugune turbatorgu või aga see võib ette jääda ja mingil põhjusel
ei tule ka karteri õlipunn lahti. Kas seda on siis kunagi nii kõvasti kinni keeratud või siis ma ei teagi, ma ootan, võib-olla natuke jahtub mootor maha, kuna ta siin selle jahutusvedeliku vahetuse tõttu on mootor on soe, et äkki on mingil põhjusel siis kuna see karteri põhi on ise plekist ja see punn on alumiinium, siis äkki ta kuidagi liiga palju paisub, et äkki ta sellepärast ei tule lahti, et vaatan. Aga kui ma seda lahti ei saa, eks mul on ainuke variant, et ma võtan õlifiltri lahti, lasen sealt suurema osa õlist välja, aga või ma ei tea, kui palju sealt välja tuleb. Aga siis ma pean selle õlipanni kuidagi niimoodi siit alt ära võtma, et õli on sees. Ma ei tahaks teed seda teha, aga ega mul mis muud üle ei jää ka. Et vaatab, mõtlen, nuputan edasi. No nii, kuni auto jahtub, siis kiskusin vahepeal õlijahuti küljest ära, et vahetada siin see tihend ära. Ja ei tea, kui palju siit video pealt näha on, aga see tihend ei ole tõesti kõige paremas olukorras ja seda on siin silikoonitud ja mätsitud, et vaatan, teen brake cleaneriga ilusti puhtaks ja nokin selle vana tihendi ära ja panen uue tihendi, mis sai siis ostetud, et katsetan, kas see tihend on siis õige. Aga selge, lähen jälle sellili auto alla ja toimetan edasi. No nii, tegelikult on käes siis juba teine päev, et ei jõudnud eile rohkem filmida, sest et esiteks läks kiireks selle kokkupanekuga ja teine asi oli see, et tegelikkuses see töö oli jube õline ja ma ei taht lihtsalt telefoniga tegelikult väga kätte võtta, et sel põhjusel ei saanud filmida, aga põhimõtteliselt karteri põhja seda nii-öelda punni või õlipunni ma siis lahti ei saanudki, võtsin kogu karteri põhja alt ära, kuna tihend oli vaja nagunii ära vahetada ja noh, sellili siin õue peal seda teha oli üpris piin, et ma ei tea, mis ma hakkasin selle mootoriga siis eile, no ma arvan, kuskil 6:30 toimetama ja 6:30 ajal ma alles lõpetasin, et läks aega palju, aga jah, nüüd on õlid vahetatud, õlifilter on uus, siis sai jahutusvedeliku või selle õlijahuti tihend vahetatud, karteri põhjatihend on vahetatud, nüüd on uued õlid sees, dosool sai läbi pestud, dosool on uus sees, ehk siis päris puhtaks ma seda ei saanud, aga ma ei taht teda tavalise veega ka läbi pesta ja destilleeritud vesi mul sai otsa. Aga vaatan, sõidan natuke aega selle dosooliga ringi ja siis panen uuesti seda pesuainet sisse ja ostan rohkem seda destilleeritud vett, et peseb 1-3-4 korda veel läbi, et siis peaks saama kogu selle ködi sealt kätte. Alustame lõpuks selle matkaauto seest värvimisega. Et naine tegelikult juba ühest otsast alustas selle värvimisega. Ma tulin hetkel siia selleks, et need valgustid, mis ma ühes videos siia panin, et ma võtan need maha, et ei oleks vaja need katta ja kui kunagi peaks need valgustid välja vahetama, siis on valgusti alt ka värvitud. Et ma hakkan neid maha võtma, aga ma näitan teile korraks, milline on siis praegu esimese kihina. Hops! No, ei saa nagu kurta, ma ütleks, et on juba oluliselt värskem ja valgem see elu, et siit see põhi, mis siin on, läheb ka kõik värvimisse ja kui me vaatame nüüd siis lage ja kui hästi see video siit edastab seda, aga erinevus on märgatav, et kui juba niimoodi vaadata või keerata niipidi, siis no kõvasti avaramaks teeb see valge värv ja oluliselt puhtam, et esimene kiht alles, aga tulemus on nagu väga äge, et ma arvan, sellest tuleb väga vinge asi. Aga selge, ma võtan siit need lambid maha, siis saab naine edasi toimetada ja eks ma mingi aeg tulen ja näitan teile siis edasi, kui valgeks meil siin saada on.
No nii, vahepeal on kätte jõudnud juba teine päev. Et naine on siin usinasti värvinud. Et lihtne see pole olnud, sellepärast, et siin on neid kapikesi on ju väga palju, kus on väga kehv värvida. Aga üldmuljes hakkab juba esimene kiht peale saama. Et näitan korra teile. Et siit on kapid on juba valged, et siit poolt on samuti. Et vaikselt edeneb, laed asjad on valged, aga kõik on alles selles suhtes esimese kihi all, et hetkel on ta veel niisugune väheke laiguline, et teine kiht tuleb kindlasti peale ja siis vaatame, kuidas ta teise kihiga on. Et kui siis jääb ka veidikene laiguline, et siis peab tegema kolmanda kihi ka. Aga praegu laseme tal vähekene lihtsalt taheneda siin ja siis, kui naisel jälle tuleb tuhin peale seda teha, siis ta tuleb ja nikerdab siin edasi. Aga selge, hoian teid kursis, üritan teha vahepeal mingisuguseid info mõttes või infokilde teile siia vahele ja siis saate ka natukene selle protsessiga siis kursis olla, et jah, päris timelapse'i ma sellest tegema ei hakka. No nii, vahepeal on mööda läinud juba niisugune nädal-poolteist, et iga õhtu ei ole siin küll naine värvimas käinud, aga noh, nüüd lõpptulemust või vahetulemust on näha, et siin taga ja laed on juba teise kihi all. Et jääb väga ilus ja valge kõik siin, et kell on tegelikult praegu 9 õhtul. Et väga valge on nagu tänu sellele, et kõik need seinad ja laed saavad valgeks, et minust ülimalt äge. Et ma ei jõua juba ära oodata, millal need kõik kapid asjad saab ka ära värvitud juba ilusti teise kihiga. Võib-olla peab kolmanda kihi ka veel tegema, aga tundub, et teine kiht ka katab üpris hästi. Et ootan juba ise väga huviga, et millal see kõik värvitud saab, et saaks hakata juba kapi ukse asju siia ette panema, et äge. Aga selge, kui vahepeal jälle mingisugust värvimist toimub ja mingit uuendusi on, siis näitan teile ka, et sellepärast see video väljaandmine või see teieni toomine ongi veninud nii pikale, et see lihtsalt see värvimine võtab siin meeletult aega ja värvi ka muidugi, et nüüdseks on juba siis läinud vist meil 5 liitrit värvi ja ilmselt läheb 2-3 liitrit veel, et värvikulu on päris suur siin. Vot. Aga selge, kui midagi uut on, siis ma võtan jälle kaamera kätte ja filmin selle üles ja näitan teile ka. Ja vahepeal siis sellest, mis siin autos sees värvimisest on saanud, et nagu eelnevatest klippidest võib-olla ka nägite, siis osadele detailidele on juba 2 kihti värvi pandud. Ja üldine vaade on minu meelest väga ilus ja juba valge, et mõned kohad on tarvis ilmselt teha veel kolmandat kihti ka, et kapid, mis on siis nagu olid tumedamad kui laepaneelid, et natukene kumab ka teise kihiga veel läbi, et tuleb ilmselt teha kolmas kiht ka võib-olla. Aga vaatame seda siis, kui kõik on teise kihi all ära saanud, et mis olukord on, kui ta välja paistab nii-öelda siis. Et sellest räägib siis, kui see tehtud on. Aga siin koha peal ma tõmban selle video kokku. Kui sulle meeldis, vajuta like ja telli meie kanali, et olla kursis, mis sellest matkaautost edasi saab. Et aga meie siit kohalt toimetame aga edasi, värvime edasi. Teeme veel mingeid toimetusi, mida vaja on, et ikkagi hooajaks saaks selle auto liikuma. Aga selge, olge ikka muhedad ja näeme juba järgmiste toimetustega. Ciao!